To neli tongsekot pen non labangso achatai along kevang abangke pini lake 17 February lo. Lasi pini ke ladak Dolamara along setame haladak Kheroni Phelangthepi along labangso keche aso atum la Karbi atum aphan kachenek aphuthak alamsi pini angtong chepadodunji mate ningduk kachepaklangdunji aphan pini ladak Dolamara along lapen la Duarbagori along setame pini rat armu kachingrum pensi labangso aphuthak kachesongdun doji. Lasi non tongsekot pen nangtum aphan pachini abangke Dipluso to Chekso labangso amonit arong angbong setame nanglitum abangphutin ariso ejang ayut atum setame nangbarnon lapen anuttin apolitical asong atum setame ladak nangbarnon. Pini abangke ahokpet pen kachesong abang arjapdun nangji. Lapen jongsi lake bang keche aso lapen bang along alam lo pu jongsi nangli kematha, inut angjir akorte tame ba bado political party tame lapu jongsi nangli matha pulote, chematha damsi nang lake Karbi akhei ning isi lapen unity kavelo. Lasi nangli jongsi Karbi akhei aphan kachinghon do, bang akhei keche aso nangpalangrop nangne pu jongsi nangli ning arlo kamatha do lapen nangli jongsi hala areng keso atum aphan setame nangli kachinghon do pulote nangbarnon pusi neli labangso non tongsekot pen labangso channel pen nangtum aphan pachinilo. Lasi vangnon nangbarnon, pini ladak Dolamara along setame ilitum kachesong achatai along arjapdun nangpo. Lapen mane abang arong jongsi dak Dipluso, Dadhora lapen aparta ha Chekso anta la Dolamara along kedo atum an jongsi nangcheklangdunde pusitame nangpangthek nangkokpo. Athe lake khei alam pinak lake. Apotsi bang anat kachesongdun pinak. Apotsi itum ning isipet pen armu chepaklangdun nangji ladak Dolamara ta. Pulote ilitum ladak Dipluso lapen Chekso labangso angbong tame mo akaprek akhei atum lapen keche aso atum ke itum aphan langroppo. Lapen nangphereredetpo. Lapen itum aphan nangkapathi akam anta alangtum klemhaidetpo. Nangchereredetpo. Lasi labangso abang pini ke ning isi pen paklang nangji. Lapen ako isi abang hini abangke ladak Diring to Kohora pen Bagori Rongmongve an setame labangso abang ke chepaklang nangji pusi neli labangso achatai pen nanglitum aphan pachinilo. Lasi non neli ta kebarlo, non la bai pasangkok si labangso alam puthe puthak nanglitum aphan pachinilo. Lasi non neli ta kebardunlo, dak Dolamara kedunpo lo. Lasi nanglitum aphan tongsekot pen pachinilo, nangbarnon vangnon jongsi nangli Karbi akhei aphan kachinghon do le pute.